Hallelujah.
Mensen, luister, het is het laatste weekend van Kwakuto. We gaan het op een hoger tempo zetten. Ja, willen jullie dat? Lage tempo, als je dat wil horen, laat me je horen daar. Ataki, we lukken, Maseneke, Kassie! We lukken, Maseneke, we oh yeah, yeah. Why not? Oh yeah, yeah.
Rodrigo, ya puedes ser a mí. Y no hablo de Rodrigo. Así ya puedes ser a mí. Rodrigo, ya puedes ser a mí. Rodrigo, esa me acaba de matar, mamá. La para una botella. La llave es Olha